Tujuannya adalah agar tidak menularkan kepada orang lain. Yang kedua, mencegah terjadinya penyebaran virus di udara dan lingkungan sekitar. Prosedurnya, semua pasien, pengunjung, ataupun petugas kesehatan harus mematuhi atau dianjurkan untuk mengikuti prosedur etika batuk dengan cara yaitu tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu, lengan baju, ataupun dengan sapu tangan saat batuk. Yang kedua, buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Yang ketiga, cuci dengan air bersih dan sabun atau menggunakan dengan pencuci tangan berbasis alkohol sesuai dengan prosedur. Gunakan selalu masker apabila sedang batuk. Tindakan ini penting harus dilakukan untuk mengendalikan sumber infeksi potensial. Sekian dan terima kasih.